disiapkan, pintu 6 disiapkan. 6 selatan ada masuk KL Muhammadiyah Stasiun Bogor, lewat Stasiun Kemayoran, Raja Wali, Kampung Banten, Duri, Tanah Abang, Manggarai, Pasar Minggu, Depok, dan lain perjalanan di Stasiun Bogor. Kereta paling ada kereta paling belakang khususnya untuk penumpang wanita. Penumpang wanita Bogor, silakan Anda mempersiapkan diri di dalam jalur 6. Sebelum Anda periksa lebih kembali tiket serta barang Anda, pastikan tidak ada yang tertinggal. Penumpang yang lain dimohon menunggu di belakang garis aman pembatas tanah merah yang berwarna kuning atau berada satu tanah paling belakang demi keselamatan biaya. Hati-hati melangkah dan selamatkan dengan kereta. Kereta paling depan dan kereta paling belakang dikhususkan untuk penumpang wanita. Penumpang yang Bogor dimohon periksa darah kita atau stasiun Kemayoran dan menunggu pada satu pintu untuk menggunakan Anda pada alasan tetap disiapkan. Dua saat ada masuk bulan Ramadan 150. Setelah Ramadan juga masuk dilansir masuk jalur 3. Ada yang ketiga, kita lansirkan bulan untuk rangkaian kereta api Majapahit tujuan dari stasiun Malang. Untuk jadwal keberangkatan dari stasiun Pasar Senen pada pukul 18:30 menit. Penumpang yang lain periksa dan berhenti kembali tiket serta barang Anda pastikan tidak ada yang tertinggal. Tujuan disiapkan, 6 selatan akan masuk KL Muhammadiyah Stasiun Bogor. Kereta paling depan dan kereta paling belakang dikhususkan untuk penumpang wanita. Beberapa berikutnya sudah tersedia 2 pemberangkatan di Stasiun Jatinegara.